Yn ôl pob sôn, dyw preswylwyr y wlad erioed I bod mor dwp. Dwi'n angytuno, ond fel rhan fwyaf o fy nghredwau I megis yr hawl I blant I weithio mewn chwystau a chwaraeon gwaed, a sy'n ei cyfiawnhau y gred. Dwi'n angen Google Translate. Ydych chi'n rhederus iawn. Be ydych chi'n credu eich IQ chi? Beth bynnag, diolch a... Cant yw'r average? 120 fi, felly. Dwi'n assume mae IQ fi yn rili isaw. Be sy'n dod yn meddwl pan ti'n clywed y gair cefnogwyr pêl-droed? Louts. Hooligans. Un gair I ddisgrifio merched o awr. Milf. Mami! Air I ddisgrifio cefnogwyr pêl-droed. Och. Ydy, ynddi. Ydy ddim yn gair I ddisgrifio fath. Un gair I ddisgrifio cofis. Beth sy'n gwneud i'r cofis? Trumps. Let's go to Iraq! Beth sy'n dod i'r meddwl pan ddech chi'n clywed y gair myfyriwr? Diffyg glendid, chyfod. I fe cyfynhau problem yfed ni fel cenedl yw cael graff. Ie. Ie. Mae'n rhywbeth ddeg am dau mwynedd. Un gair I ddisgrifio myfyrwyr Cymru. Howard. Yn y peth gweithaf o fo'n gefnogwr Cymru. Merched sy'n meddwl bod nhw'n gwybod rhywbeth am ffwbl. Who the fuck is that guy? Ydy mai speed I cael ei ganslo. Neges gan Dyw, mae nobi at lads. Beth yw'r hobi mwyaf poblogaidd ers y lockdown? Snitio ar gymdogion, rhoi abuse I bobl sy'n gweithio mewn supermarkets, neu hobi bara. Hobi bara? Dwi'n dŵr yn unma. Mi'n o hynna, TikTok. Mae'n lot o snitio ar cymdogion yn mynd ymlaen fan hyn. Dwi'n prywed iawn nes i'r fod. Snitio ar cymdogion mae pobl yn datyn y ffynedd yn ddi. Mae pobl yn ffocin grasio os di. Dwi'n ni'n mynd gof pwy ydi cymdogion fi. Mae fi a hyn sy'n wedi bod yn treidio bagel recipes. No way, that is so punk rock. Beth yn union yw ymateb Boris y pandemig yma? Actio yng Nghymru. Mae'n mynd dost yma'n dweud. Ffocin bullshit. Gibberish. Don't get me ffocin started. Blabro. Wafflo. Geiria. Rwy'n mynd o sens. Bach fel lyrics chi. Be ydych chi'n credu o'r ffaith bod tyred 5G yn achosi pobl I gael corona? Dyma lot o'r problem yn Cymru, dyna bod 5G. That's what she said. What a load of bollocks. Ond apparently mae lot o bobl yn arfon yn credu I fod e. Rhan fwyaf bobl sa'n rhaid i joinio hwnna. Mae'n ar ei ddish yma, mae'n neich chi'n sal, so mi'n ti'n mynd I fewn yn sal, de. Ti'n gael natagio pa gynnych chi'n Covid, pam dwi'n mynd mewn bod y thing yn existio enw. Dori, pet. Oi. That escalated quickly. Ach chi enwi pimp o ddisgyblion Iesu Grist. Enwi middle-aged men. Paul, John, Barry. Barry Fedyddiwr. Classic enwi Cymraeg. Peter. Ivan. Joe Exotic. Judas a... Gareth Bennant. Mochel a Ganwyll. Dan. A Bonto. Andreas, Iago, Peder. John, Paul, George, Ringo a Phil. Simon, Judas Iscario. Yeah. Faint o filimetrau sydd mewn centimetr? Can. Na, mil. Mil I metr centimetr. Felly mil. Mil? Cant, ie. Na, thousand. Mil, mewn centimetr. Cant. Mil. Dwi'n mwyn gwybod beth I'n mynd eto. Dwi'n dweud chi'n ffordd. Sawl planed sydd yn un system solar ni? 13. Naw. Tai. Bwy. Ti'n mynd I gwybod nawr? Iawn, mae... lot. Tai. Naw. Dig. Bwy. Plwt, mae wedi gael tynnu o'na. O, ti'n mynd I cael ei roi fath y glop o'n eich rwanda. Fel fy nghaill chwythu wedi diflannu oddi ar y map. Allwch chi enwi pob lliw sydd yn yr enfus? Coch ar anelyn. Cep gan un. Coch ar anelyn. Pink a gwyn. Stelyn a wedyn. Wer rhywbeth arall yma. A fi, mae yna piws borthor a violet. O, ti'n mynd ein digor I fel I cachu hefyd. Yr enfus har y fath lw. Be di saith llios I wyth? 56. Oh shit! Na ie? 56. Oh skills. 71. 56. Shit! Be? Brain fried cunt. 127 di llios I fy 2. 127. Llios I 2. 245. 248. 254. 254. 254. Cywir. Genius. Addysg gwyntlliw. Ddim yr un I mor wael a ma estyn hoffi dweud. Y gwyth at hwnna? Be di 100 o 90? Dwi'n gen y cant, sori. Oh my god. I'm gonna go wild and guess 70. 22.5. 18. Ateb cywir. 69 times 3. 6 person. Okay, Bars. 207. Yeah. 207. 207. Yw'r ateb cywir. Yeah, sori I roi chi drwy quiz arall ar y Zoom, ond yw'r system addysg ddim dysgu dim byd ni, felly mae rhaid I fi. Nice one. Love out.